Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi Tiger Power ilitsersuutigissuara. Uku aallaqqaammut atugassat nuisippakka. Qalipaatit assigiinngitsuusinnaapput, qanorluunniit ittuusinnaapput, illit apeqqutaaginnarpoq qanoq sanarusunnerit, uani ilitsersuutigiinnarpara. Læbepomade atorneq ajugara kukimma sinaanut inississuara, piiarniarnissaa ajornannginnerussammat. Taava qaqortoq panerteriarlugu qalipaat atorusutat tigussuatit svampimullu tarnullugit. Tarnutereeriarukkit kukippit qaavanut toortassuatit, panerteriarlugulu qalleqqilaarlugu qalipaataa sakkortuneruniassammata. Taamaaseriarlutit pappiliaaqqamut qernertoq kuissuat, taava sunaluunniit atorsinnaavat, uanga uani atuinnarpara, una pisariaqanngilaq taamaattuunissaa. Taava titartaannassuatit qanorluunniit kusanarnerpaasariaqanngillat. Top coatimik qalleriarlugit. Taava neglelakfjerner øjenskyggimut atortarnikuusara penseli atorlugu aminniittut piiarpakka. Piiarluariarlugit panerpata imatut isikkoqassapput.